Daniel Dennis Omibano Pamela Watu. The right man for this job. Kabena Nsabatozi Zakukulirani. If President Chakwera decides to reshuffle or reconstitute his cabinet, Akusungeni Beneji Fugajian will finish on that note in a very short answer. Being a cabinet minister, Mr. Banda, it's a privilege that is accorded to the president. That is why it has pleased the president to appoint men and women to serve with him in a cabinet position. Ineo Royanga is to serve the president to fulfill his agenda. It is only up to him to make that call to say I am the right man or not the right man. But that is not up to me to say whether I am the right man or not the right man for the position. Ineo, what I will do is I will use all the energy, the experience, and the passion that I have to serve God, the president, and the nation so that we can have a better and prosperous Malawi. Tikalandi anduna azamalimidwe kutati fotokozere kuti kodi nkhani za AIP zaenda bwanji komanso pali nkhani ya chakudya kodi boma lanu likukonza zotani kuti titeteze ndi kupulumutsa iwo amene akugonera mango mdziko muno. Afuna ndi walandire anduna wathu zaulimi the Honorable Sam Kawale. I know it's a festive season. Koma mutikhululukira kuti takusokonezerani chuti kuteka mwina muli pachuti kapena muli pena popita mphepo koma ndifuna ndikuyamikeni Minister Kawale poti joina madzulo ano. Karibu. Ndatokoza kwambiri ndilola kuti tikhoza kukhala limodzi tsiku la lero. Zimatha nkhani zimene timafuna tikambirane nziwiri. Yoyamba timafuna timve kuti kodi ntchito yogawa fetereza otsika mtengo wa AIP yaenda bwanji and what have been the challenges and the successes. Tikatha imeneyo tikambanso kunjaku kuli njala anthu akugonera mango ena kuti kaya pali mitsitsi ina amadya anthu kuti zimenezi inu mukuzidziwa andi ngati boma muchita chiyani. Can we proceed on those two issues madzulo ano? Ndipo ife ndiosangalala kwambiri kuti mabweresa maishu awiri amenewa na Mr. Banda amene ali ofunika kwambiri pa Malawi munomu ndi nkhani imene aliyense akufuna adziwe kuti kodi boma likuchitapo chiyani pa nkhani imeneyi. Ndipo ife tifokozera kuti tikhoza kucheza nanu komanso kuwadziwitsanso Malawi kuti kodi tikupangapo chiyani popanga address maishu awiri amenewa. Yeah, choyambirira tiyambe ndi AIP. Mwamaliza kapena mukadagawapi? Program ya AIP inakapitilira sitinamalize. Panakali panopa tsiku la leroli ndinene kuti mmene mati 11 koloko lero mmawa tinapanga reach anthu 81.6% ya anthu amene at least agula feteleza, ena agula matumba awiri koma ena agula thumba limodzi koma ntchito imene inakapitilira imeneyi ndi fika imene tinayamba nayo leroli 81.6%. Koma pamene tsiku limene limapitilira panopa time ndi 9 minutes past 5 anthu ena 13,457 agula urea pamene 7,453 agula NPK. Kuti nambala imeneyi minute by minute akhala ikukwera. Ndipo chiyembekezo chake ndiye kuti tipitirizabe kugulitsa sikuti visiya tidzasiya pokhapokha tidzaone kuti anthu amene amayenera kuti agule feteleza amaliza kugula ndi pamene tidzasiye kugulitsa feteleza wa chaka chimenechi. Koma ife panopa tikupitirizabe 81.6% ndi nambala imene tinayamba nayo tsiku la leroli kupita mtsogolo muno.
kuti a president adakupatsani ultimatum kuti mukhale mutagawa nthawi imeneyo poyankhula pa msonkhano 40 days. Chidavuta nchiyani kuti muchite abide to that deadline? President anatifotokozeradi anafotokoza ku mtundu wa Malawi kuti pasa masiku 40 ndipo nthawi imene tinkapanga program imeneyi timapereka ma-update amadziwa china chilichonse chimene chimachitika. Ndi chifukwa chake asanakwane masiku 40 amene aja tinapitanso ku mtundu wa Malawi nkuwafotokozera zinthu zimene zinachitika kuti tilephere kukwaniritsa kufika masiku kugawa fertilizer yese masiku 40 ngati mene anatiuzira. Ndipo tisanapite ku mtundu wa Malawi tinakafotokozera kale a president kuti adziwe kuti tikuyenda bwanji. Pofotokoza ndinafotokoza motere ntchito yogawa fertilizer tinakonzekera mmene mati mwezi wa Julayi chaka chino tinali titamalizitsa kale ndondomeko yonse yogula fertilizer kuti apezeke m'Malawi muno. Ndipo kuyambira mwezi wa Julayi September fertilizer uchanamba kubwera m'Malawi munomu ndipo anabwera fertilizer kwambiri. Poyamba tinkaganiza kuti tiyamba September 1 komano vuto limene tinakumana nalo ndirakuti pamene fertilizer amabwera amene tinawapasa ma-contract kuti atigulitse fertilizer iwo aja ankafuna kuti talipire kaye asanapange deliver fertilizer ameneyo. Ndimafuna mudziwe kuti mbuyo takale kutenga fertilizer pangongole kwa makampani amenewa koma chifukwa cha vuto la zachuma boma lakhala likulephera walipira pa nthawi yake. Moti pamene timayamba chaka chino tinali ndi ngongole zaka zambuyomu zimene tinali tisanalipire anzathu amene amatipatsa fertilizer. Ndiye ngati munthu wa business kuti upasenso munthu ngongole munthu oti alinoyekale ngongole ine kuti sanalipire ya chaka chimodzi kapena zaka ziwiri chimakhala chinthu chovuta. Ndiye anakakamira kuti pafunika tapatseka ndrama talipire ndicho chonga choti atipatse fertilizer. Ndi chifukwa chake pamene mafika mwezi wa September ifeyo tinali tisanalipire. Ifeyo ndalama zolipirira anthu opereka fertilizer sikuti timakhala nazo ifeyo nthawi zonse ayi. Ifeyo timadikira anzathu akunduna wa zachuma iwo kuti atipatse ndalama kuti talipire anthu amene amapereka fertilizer. Kuchedwa kwa kupereka ndalama kwa anthu amene amatipatsa fertilizer sichinachitike chifukwa cha ifeyo. Ife tinali tapanga kale plani moyenerera. Pamene amatipatsa masiku 40 anatipatsa chifukwa tinali ndi chithunzithunzi choti ndalama zakunja zimene timalipirira anthu amene amatipatsa fertilizer zidzakhala zitapezeka muchizungu timati forex. Koma inu ndine mukudziwa kuti zaka zambuyomu takhala tili ndi vuto la ndalama zakunja forex. Ndi chifukwa chake papezeka kuti nthawi zina timakhala ndi mankhwala ochepa mzipatala, nthawi zina timakhala ndi mafuta akusowa. Izinso zinatikhudzaso ifeyo kwambiri ku fertilizer. Forex yochepa imene imapezekayo imapita ku malo ambiri ifeyo imakhala ngati kuti imatidumpha. Mpaka na mwezi wa Oktoba ndi pamene tinapatsidwa ndalama tsopano kuti tikozamba kumalipira. Tikanakhala kuti ndalamazo tinapatsidwa pa nthawi yake mwezi program imene tinamaliza chifukwa plani yathu inali yoti yambe September 1 ikamati November 30 timalizitse. Komano titafotokoza chifukwa nkhani imeneyi sikuti timangopanga tokha akunduna wa zaulimi timakhala tukambira naso ndi anzathu akunduna wa za chuma ndiye timatakhala tikuyenda limodzi. Ndi chifukwa chake asanakwane masiku 40 tinadzafotokoza ku mtundu wa Malawi kuti mavuto amene tinakumana nawo aakulu anali kusowa kwa ndalama ya kunja kwa forex. Titafotokoza tinadzafotokozanso kuti malingana ndi imene anatitsimikizirira unduna wa zachuma zimakhala ngati ndalama ziyamba kubwera chifukwa tinali pa program ya IMF Extended Credit Facility imene anatifotokozera kuti atikakwaniritsa
zoyenerera kuti tikhalese program imeneyi ndalama zakunja zachizungu ziyamba kubweranso m'Malawi muno kuti tikhoza kumalipirira. Ndiye ndalama zija zayamba kubwera, koma zayamba kubwera kwambiri mu mwezi wa December. Kutanthauza kuti kandalama kochepa kamene tinali nako tinalipira mu October ndi November, koma sitinalipire chilichonse. Kulipira kwina talipira mwezi uno wa December. Ndi chifukwa chake masiku 40 achanadzadutsa mpaka natalowa mu December munomu tinakalipira ndalama zimenezi. Izi sikuti ndikufuna kwathu ngati unduna wa za ulimi, ife ntchito yathu ndikuonetsetsa kuti ndalama imene tayipezayo talipire ndi cholinga choti fetereza akafike kwa alimi. Koma ndimafuna ndasimikizira Malawi kuti ndalama iliyonse ikabwera tikalipira fetereza uchite kumantenga mpaka na ukapatsa alimi mpaka pamene imeneyi imalizike. So President mina amanena kuti mukhale mutagawa 40 days samadziwa za forex zo tonse timadziwa za forex. Yes. Kuti pali vuto la forex komanso timadziwa kuti ndalama zibwera. Koma kubwera kwa ndalama nazisindi ndalama za kunja timakhala ndi ma projection. Munthu kamayamba project umakhala ndi plani, ndipo plani imeneyo ndi imene imakutsogolera kunena kuti zinthu ziyende motere ukafike apa. Koma pakatipa pamakhala zinthu zambiri zimene zimapangitsa kuti target ija isakwaniritsidwe yayi. Ndi zimene takumana nazonso ifeyo ku nduna wa zaulimi kuti pamene timayamba tinali ndi ma projection, tinali ndi plani yathu tiyamba apa tidzafika apa tidzamaliza apa, ndipo timayenda limodzi. Onse tikuyenda ife tokha ku nduna wa zaulimi, koma timayenda limodzi ndi ku OPC komanso ku Minister of Finance. Koma nopali zinthu zina zakuti zivute zirani sizikhala kwa ife kuti tikhoza kuzipanga control. Zimene timatha kupanga control ndi zimene tazipangitsa kuti ziyende tifike mpaka na pamene tafika apa. Koma pa nkhani zina ngati ndikubwera kwa ndalama zachizungu pamene ponde palibe amene akanakhala in control. Koma ifeyo poyamba timadziwa kuti pafika tipange plani, koma timadziwanso kuti china chilichonse chikhoza kusintha pa njira imeneyi. Sikuti timangopanga mwachimbulimbuli, koma munthu umafunika kukhala ndi plani ndi deadline. Zikamavuta zizivuta, koma munthu uli ndi plani ulinso ndi deadline. So then munadzane nanso kuti mutipatse mpata mpaka Christmas. Yes. Imene yonso yamwanso imeneyo. Ndizona. Chifukwa nthawi imene timanena zimenezi inali ndi ma projection angapo. Projection yoyamba inali ya ndalama zimene timayembekezera kuti mayiko akunja atithandiza. Monga mwaona masabata atatu apitawa pali mayiko ambiri amene apanga promise kuti atipatse ndalama. Pali a World Bank, a EU, a ku Mangalande, a ku Germany, onsewa anena kuti atipatsa ndalama zosiyanasiyana. Ndi ife projection yathu nthawi imene tinkakumana ndi Minister of Finance anatiuza kuti malinga ndi imene ndalama atipangira process titadutsa pa ndondomeko imene ya extended credit facility kuti tsopano tikhoza kumalandira ndalama zotithandiza kuthandiza kapena direct budgetary support. Tikuona ngati tikhoza kulandira ndalama mwakuti tikalandira ndalama zimenezi ndikuti inuyo khati kupatsani ndalama zonse kuti mupange deliver. Koma kutumiza kwa ndalama kuja mayiko amene akutithandizawa sanatumize ndalama zonse pa nthawi imodzi, amapereka pang'ono. Ndi chifukwa chake ngakhale programu iyi ya social cash transfer imene kuchitika panopa sikuti inangoyamba nthawi imodzi, koma inayamba pang'ono malingana ndi ndalama zimene anzathu amayiko akunja ananenera kuti atipatsa, koma amatumizanso mosiyanasiyana. Ndi ifeyo nthawi tinkapanga madata amenewa tinapanga malinga ndi kutitsimikizira kumene tinali nako ku Minister of Finance komanso ku Reserve Bank kuti akhoza kutithandiza motere. Koma a Minister of Finance ndi Reserve Bank nawonso alibe control yoti akhoza kuakakamiza mayiko akunjawo kuti tipatseni ndalama mofulumira chifukwa cha mapulogalamu amene tinawo a AIP kapena mafuta kapena kugula mankhwala ku zipatala. Ifenso timadaliranso iwowo kuti akhoza kutumiza ndalama mofulumira motani. Koma ndalama zija ziyamba kubwera pang'ono osati zonse nthawi imodzi. Ndi
chifukwa chake panakali panopa sabatalata dalipiraso ndalama zina ndinafotokoza ndili kunkhatabe kuti ndinalandiraso ndalama zina zimene dalipira a Meridian Group of Companies amene apangaso release 12,000 metric ton ina imene tinayambakale kugawa sabatalata ndipo watsala pang'ono kuti amalizike. So tikamapereka ma timeline amene aja imakhala kuti ndi planning. Ife tikupanga plani kuti tipange izizi pofika nthawi iyi malinga ndi ma indicator amene tili nawo oti akatifikitse pamene paja. maiko wena president kulankhula pansanja nkupereka directive kuti zakuti ziyende motere ndunayo ikalephera imachita resign kuti abwana ndakuchititsani manyazi munandiuza kuti ndichite zakuti koma under my watch zakanika ndiye polemekeza inu komanso polemekeza mpando munandipatsawo ndimaganiza kuti nditule pansi inu simunaganize njira imeneyo chifukwa chani? Ine sindinaganize njira imeneyo chifukwa chakuti takhala tikuyenda limodzi njira yonseyi ndi cholinga chakuti tithandize Amalawi. Ndikanakhala kuti izizi zachitika under my watch ngati imene mufotokozereramu ndikanakhala kuti zipangizo zonse zogwirira ntchito ndinali nazo ndikananena kuti ndalephera chifukwa chakuti ndili incompetent, chifukwa chakuti chilichonse choyelekeza kuti ine ndikwaniritse ntchito imene ndinali nacho komano zavuta ndizo imene ikanakhala nkhanira. Komano munthu sunganena kuti ali incompetent muliti mwampasa ntchito kapena munthu wapasidwa ntchito kuti akakumbe chitsime komano nkupeza kuti khasu fosholo piki komanso paketi yotengera dochilija alibe ndekenapo pakapita masiku awiri atatu nkumazina kuti wakanika ntchito ndi zinthu zosiyana zimene zozo. So ndimafuna ndingopereka chitsanzo chimenechi kunena kuti ma expectation a anthu amakhala based on an assumption yonena kuti chilichonse chilipo, koma in our case sikuti chilichonse chinalipo yayi makamaka pa nkhani ya ndalama zoti timalipire. Chifukwa chake munatimonetsetsa amati akangotipatsa ndalama tikangowalipira masupplier aja within a week or two amakutifeteleza amene uchayo wagawidwa yese watheratu. Akatipatsa kandalama pang'ono tikangowalipira akatipatsa feteleza uja within a week or two yese tagawa. Ndi pamene popo ndi pamene ndingafotokozerere kuti anthu amene amaganiza choncho amakhala kuti they are on the assumption yakuti all things are equal and everything is readily available. So you want to tell us kuti mudalibe zipangizo zogwirira ntchitoyi ngakhale ntchito idapatsidwa kwa inu? Ndiyo nafotokoza the biggest challenge imene tinali nayo ndi forex. Ikanakhala kuti forex tinapatsidwa ngati imene tinapangira plan nafotokoza kuti program imeneyi tinkafuneka kuti tiyambe September 1 ikamati November 30 tikanakhala kuti tamaliza amene ndi maplan amene tinali nawo. Koma no forex kubwera inayamba kubwera October. Munatimonetsetse maplani tinapanga July, kubwera forex kunayamba October. So mumaliza liti? Kumaliza kwa program imene monga ndafotokoza kale kuti pafupifupi 81.6% ya anthu akhala kati alikali ndi access ya fertilizer. Ifo chimene tinga panopa chimene tikuyembekezera pali makampani awiri amene asala kuti makampani atatu amene asala kuti alipiridwe. Komanso leloli bungwe lija IFAD aperekaso contract yomalizira kati kuti ija kuti atipasenso urea wina kuti timalizitse kumbali ya urea. Mbali ya NPK tili patali kwambiri inatsala ndi ya urea. Ndi panopa tikangulandiranso forex ina ndiye kuti timalizitsa makampani atatu amene ukunati makampaniwa ngakhale tisanalipire anatipatsa kukayi pang'ono kuti tingoyambako ndi chito ngati program izi pita mtsogolo moti ndathandize makampani pafupifupi makampani onse
programu ndinayamba ngakhale amanyinyirira kuti satipasa fetereza pokhapokha adalipire ndalama zonse, koma chifukwa chakuti nawonso ali committed kuti programu iyende bwino, akutifunira zabwino, amatipasako fetereza uja kwangongolebe ngakhale tili ndi ngongole ya zaka za mbuyomu, koma ngongole momwemo olikonda dziko la Malawi amatipasako feterezayo kuti tiyambebe podikira kuti talipire. Ndi makampani atatu amene atsalawa ndiofunika kuti tikangwalipira sindikudziwa kuti ndalama zake zipezeka litiro, ndifuna ndineneleto pamenepa sindikudziwa kuti ndalamazo zipezeka litiro, koma zikapezeka akalipiridwa ndiye kuti timalitsa programu imeneyi, koma tsiku lake lenileni ndiye kuti ndikuna mizani kuti tikhoza kumaliza liti, chifukwa chimanga anthu adzala china ndiye chafika m'mabondomu. Nthawi yothira fetereza ndi imeneyi, and this is the time imene fetereza yamafunika. Nchifukwa ndinafunsa kuti mumaliza liti. Izoona ndi chifukwa chake nanenso sikuti ndaguguda liti ku Reserve Bank of Malawi kapena kwa zathu ku Treasury, tikuliti lonse timafunsa ndithu ndikuti zili badi. Ndikanakha kuti ndimatha kupisako dzanja langa kuti zikangobwera ine nkumbwandira kandalama kachizunguko kuti kabwere kwa agirikaja nkanapanga zimenezo kalekale kumene kufikirako. Ineyo nkhawa yanga ndimene muli nayonso inuyo kuti nthawi kupita pafunika kuti anthu fetereza athire, wina ndi amene mwanena kuti wafika m'mawondo, ndipo zimene zitu ndazionera ndekha twapanda, chifukwa sabata yatha yonse yathunthu ndayambira kuchitipa mpaka na kumzimba ndikuli kumakoka sindapite kuti ndione kuti zinthu zili bwanji. Sabata inayo ndali ku chigawo chakumwera, panopa ndili ku chigawo chakummawa kuti ndione kuti zinthu zili bwanji. Inenso nkhawa yanga ndi yomweyo kuti timalize sanga programu imeneyi. Amene akugula feterezayo akumabwera ndi nkhani zopweteketsa mutu, akuti anyamata anu akumafuna kapamwamba. Aino ineyo anthu amene apita kawiri katatu kukanika kugula akuti chifukwa chita alibe 10,000 ena 15,000 yapamwamba. Fetereza kubwera ali pomwepo, ena kugona pomwepo, kukanika kugula ogula ndi okhawa amene ali 10,000 15,000 20,000 yonjezera yapamwamba. Kuti zimenezi mukuzidziwa kuti anthu akuvutika m'midzimu? Ndikuzidziwa kwambiri, ndipo zimene zizi Mr. Banda pa 29 November ndinauza mtundu wonse wa Malawi sikuti vuto ndi limene lilokha limene ndinafotokoza. Ndinapanga listi mavuto 11 amene akhakumana nawo. Ife tinapanga ndipo timakhala pa ground tsiku lina lililonse, ngakhale ine ndemwe ndimakhala pa ma selling point kuonetsetsa kuti nanenso ndidzionere ndekha zinthu zimene akumena anthuzo. Ndife tinayambiratu zinthu 11 zimene anthu akumana nazo akamagula fetereza. Kwa zinthu 11 zimenezozo ndi zimene mukunenazi kuti anthu akumapempha kapamwamba kuti azipanga fetereza. Ndi zimene timapanga ifeyo timati tikapha nkhani imene yonse timakambirana tsiku lomwelo, timatenga ma details a malo amene zimene zikuchitika, munthu amene akupanga zimenezo, ndipo ma details onse aja tikalandira timakambirana lililonse ngati management. Ndiye anthu amene akufika kumene koko timawatuma tapafufuzani kuti ndizoona pamene ife a smallholder Ministry of Agriculture tikupita kufufuza timakhala kuti a polisi tawauza kaleso kuti akafufuze chochitika ndi chani. Apolisi amene akamapita timakhala kuti kauza kaleso a Anti-Corruption Bureau kuti nawonse akafufuzeso. So nkhani ikabwera pakhala magulu atatu amene amapita mukafufuza. Cholinga tikufuna tikamvetsetse chenicheni chimene chikuchitika pamalopo, chifukwa tikangotumiza amodzi okha agirikaja anthu muzita mwina akuyikirana kumbuyo. Akapita apolisi okha muzita apolisi iso mwina amapangaza chinyengo. Akapita Anti-Corruption Bureau muzita iwo akuzokhala my interest yawo. Nchifukwa chake pena paliponse ripoti kabwera timakhala ndi matimu atatu amapita mosiyana, amatutsaso maripoti osiyana. Ndi chifukwa chake panopa tikukamba pano
Anti-Corruption Bureau asikati ndi nkhani 6 seat zimene akufufuza kale. Pa nkhani zimene zizi ena ndizonamangidwa kale, ena nkhani zawo zili ku court, ndipo ena akumalizisa ma investigation kuti awapitisenso ku court. Sikuti tikungokhala kuti poli munthu wanena uyu basa kuti sokosera iyayi, nkhani iliyonse kalipeza timayilenga kuti ndi serious, ndipo timatumiza anthu athu kuti akafufuze akatiuze chenicheni chimene chochitika pa ground. Ndi chifukwa chake tinapeza zinthu 11. Yeah, can you quickly tell us those 11 points? Anthu ena amadandaula kuti midzi yawo ikusowa, ena amadandaula kuti midzi yawo kuli anthu ochepa, ena amadandaula kuti magroup village headman yawo akupezeka ma constituency olakwika, ena amadandaula kuti akapito kapanga timu imonesa kuti mayina awo are not valid. Kwina amatifotokoza kuti network imayamba kusiya. Madera ena madandaula kuti feteleza mangopezeka mtundu umodzi. Anthu ena madandaula kuti amayenda mitunda yayitali kuti akapeze feteleza. Ena amaonesa kuti akapito kapanga timu mayina awo munthu ena nagulira kale. Kwina amaonesa kuti mayina awo amaonesa pa register kapena pamene mu system samaoneka mayina awo. Ena amanena kuti magalaliki anthu ogulitsa feteleza aja komanso mafumu amagulitsa feteleza kwa mavenda, komanso magalaliki mafumu matiye achitetezo aja amafusa anthu kuti azozizirapo ndalama ma 5,000 ndalama ma 10,000 kuti anthu azigula feteleza. So izizi zinthu 11 izizi tinazipanga dokumenti zonsezi kuti tikuuze na Malawi kuti nkhani zimene zochitika pa malowa tikuzidziwa, ndipo izizi ndinanena pa 29 Novemba chaka chinochi ndinanena ku mtundu wonse wa Malawi, ndipo ndinapereka so malemede amene tikupanga ndi chilonga chiti mavuto amene wawa ndithane nawo. N'chifukwa chake panopa mutatimonetsetse ndatifotokoza kale aku ACB akufufuza ma issue 6 seat amene tinapanga rekodi, ndipo anaziona kuti ndizoona, ndi tsopano akuonetsetsa kuti anthu aja amangidwe, ena kupanga investigate, ena amaliza milandu yawo ikupita ku court. Nduna ifeyo timakhala proactive kuti zinthu zimene zizi zikanenedwa pafunika kuti tikonzeretu kuti mkhalidwe umenewu usapitirize. Ndi chifukwa chake kuyambirira zikuyamba kwambiri tikangoyamba kumanga anthu anozidira zoti apo mawalisireso kwambiri nambe limene jakale kuchepa malipoti amene achawa akamachitika anthu akungochita kufuna kuyesezera, koma kuyesezera zimenezozo akumala nazo mavuto chifukwa ifeyo tikumaonetsetsa kuti ACB ndi polisi akafikepo athane nawo. Chabwino tisadapita ku nkhani yachiwiri ndimafuna kuti ngotenga ndemanga 5 pa nkhani, because we are now going ku nkhani ya food situation in Malawi. Koma titingotenga ndemanga 5 pa nkhani imene ya AIP mwatsekula Mada Chimaimba Baraka Njerenje. Achimaimba ku Baraka tiyankhuleni. Tatokozera nawo mine akufotokozeramo, ndipo ndasaka bwinobwino mene mavuto amene akhala amalawi akukumana nawo. Tikumapezeka munthu watuluka bwinobwino kupita kujasa kosapezeka, kapena mapezeka maitimo mulibemo kena kalikonse zimene zoti zimachitika. Komano pali kanthu kena kamene sanakafotokoze kunokoze zimachitika kumbali ya mayina aja anthu katulukidwa ka mayina kwa mafumu. Zimapezeka kuti mayina aja mafumu ena kupezeka kuti mwina mamuna komanso mkazi wonse atuluka mayina ngokhala bwino ndithu mwina mizi ina. Kupita mizi ina kumapezekana kuti mizi yochuluka kwambiri mapezeka kuti munthu wotuluka ulo mmodzi osapezeka ayi. Vuto limene lakuliziwa aku yankhani anduna, koma ndikufuna ndikuyamikeni ku Baraka chifukwa chotimbira madzulo ano. Zikomo titenga ndemanga 5. I hope he's clear enough, Minister. Yeah, ndi ngatitana kabuna bwino anazanena kuti mizina imapezeka kuti mayina samapezeka. Yeah, actually kungoli bwina ana sana mfechifana ichula kale balisi yangayo koma ndi yankhabe. Chabwino
I just wanted to make sure kuti zimene akulankhula anthu zimukuzimva kumene kubuno bwino. Ndinava amene wanditi. Chabwino. Uweni ndi kumene muli. Joao Mateyu kwawimbe kwandowa. Joao Mateyu kwawimbe tiyankhuleni. Ineyo ndachitikamo important nawo akwera voice people. Ngani imene iyi ndiyofunika kwambiri zedi ndipo tamvetsera bwino kwambiri zedi imene alakulira ndunamo. Chifukwa choti ndimakumbira zimene amalankhula komabe ndi madandaulo. Dandaula langa ndiloteke. Kani ya federeza ya amene achitika mwayi kupezeka kuti akule nawo federeza mavuto ndalipo nditolo kana kusukuna kwa uimbe lokana madera kwanduwa kutoku mavuto amene alipo. Ndikukamba izizi chifukwa chonena kuti indeso zachitika wokudana ndi mulamu wanga. Mulamuyo ndi matenda mpoweresa baba sitingakapeza mbiri popeza zoti zinazo tikudzana ngachikadamana tifotokozera. Komano ndimangofuna ndingotandaula kunena kuti depo imene ili palupasha andi pamene popo adandipanga chipongwe chifukwa ndi munthu oti sitingasanga tikupita kukagula federezayo inapanga matito ena aliwonse pano kafika kwa afumu amankhalala ngati asinyo ndikutenganso maucheni mabuku onse awiri akuchipatala ndi imene alili munthuyo ndikuntumiza mwana wake amene ali mwana oyamba mnyamata atapita kujako nkukakumana ndi akomiti amene ngati kocheni padepo madera aliwonse pali komiti imene manganeza tapo ndipo chokhumudwitsa nkunena kuti atakafika naye kwa baya kujako adanena kuti ayi izi zafeki ngati mufuna mugule federeza amene mupereke 20,000 nene atandiimbira foni atatuka mujamo namuzo kuti ndama usambo opereka kaye ndekuti ine nditengekeni poti ndili chapatali ndekuti ndibwere ndinyamule munthu uyu ndi imene alili kuti ndikafika naye kwakuti kodi imene alili munthu uyu angakhale pacheni pa laini nagula federeza. Ndimangofuna kuti mutango bende chindunji tibe nthawi yokwanira vuto lanu chiyani. Chindunji changa nchonena kunena kuti imafuna nduna atithandizire chifukwa chinyango chonde chikukula ndithu matelamu potengera kunena kuti mpaka munthu anapereka 20,000 chifukwa cha 15,000 alipoti izizi nzafeki. Sindikudziwa ngati anduna popeza takuyenda madera osiyana-siyana. Monga kukasungu kunakwenda koso mavuto ngati amene akumana nawo nanga ngati akumana nawo akutithandizira panji chifukwa mavuto ndi alipo ndithu. Kuti atimira pamenepo. Chabwino akuyankhana andunawa ndikuthokozeni kwambiri. Ndathokoza Mr. Banda, limeli akwawimbe wasinalive kuno bwino. Akuti wina kuti ndilichita paraphrase. Let's move on. Let's move on. No, kuplanta ya fahili kigalo wasi. Anda? Kuplanta ya losa ngesese wadi kigalo wasi kuplanta ya. Tiyankuleni kuplanta ya. Mavuto wakunena ajina ndendu na digoli kuloko zima chika tozama amapirika mapisa uzande na mapisa uzande. Kumasa yoni madapita sokuzekere ndama ndikukhala pazire ai iwosa na kule federeza amapeteka kugula ni mafere ndona kujoka kujadati kwa wao wasakuma ndona kuti kodi kuti zinazi zikiti munga ngozo tengachire baja nduna watu kusofeka ndio. Hello Chabwino akuyankhani anduna ndikufuna ndikuyamikeni nanunso chifukwa chotimbira. Ukufuna nduna ndisazayo ndinge yebo ni mafuno moti zamajida kuti tete ngamata alipo zile zile sio moyo watu kuti kana sile matendo wazi kuma matoteza ato ngotikati kuno. Hapo ndi wosa na mama kapa soko ya jinyo kule bado kuno manana kanga uteza kuti pana mwanangu kilo na hizo kuko. Kuno sima ijitika. Detra ziporugote mafuru odama zikueleka mtima ngopita nao madandori makadi. Chabwino. Ndipo muziku. Foni yanu ndiofunika kwambiri ndikuyamikeni kuti munatimbira madzulo wano. Ndiko zimatha. Afumu alaito ni kumwe pandankhawa kwanka kuboma la chikwawa ndikumene ndiyayimbira foni. Tiyankhuleni. Ndichilepo no ndemanga ndipitizane kwambiri ndi anduna kuti ino zinthu zizo akuzidziwa ndipo anamvetsedwa. Komano mwina ndinakapempha kuti zinthu zikupita kumalechereche anakati no mwina anayikapo no kodi namba inake kapena namba yokuti zikamachitika ngati izi pa tebopo anthu adzikwaniritsano kuyimba. Ine ndikamba ineyo ndinachita mwayi kuti ndikufuna kagula federeza. Koma anadzandiyankhula kuti no wina yese amene akufuna kugula federeza panopano akufunika kandrama kokwana no 5,000. Ndino chifukwa chokuti anamva kuti anthu akuyankhula kuti afumu imani apa
ndiyeno anakhala ngati abwerera mbuyo then now zakuti inetu kuti ndiperekeno ndrama zindifuta ndrama ndilibe ndinagulano thumba imodzi ya ureya tapitaso kachiwiri anadzandifunsa apata ndiwala kuti nangato ndrama yapamwamba ili kuti ndendata ulendo woyambatu ndinakudandaulirani kuti ine pano saa kuti ndipereke ndrama ndilibe ayi ine pano munkumbuka kale nditabwera kale anati kodi ndiyachamfumu achikusonyeza kuti zichinyengo zikumachitika ndiyeno mwina mwake kwawapempha nduna apo kuti nthawi yathakale yobiri yamakhatireza kuma mwina mmatepo mukumakhala bweti mukhalano kanamba lakini kachinsinsi kuti mwina azitha kwakodolerano kuti tabwerani musafufuze depo iyi pakumachitika zakuti kwathu kuno zakhazi kuchitikako ndithu ndiyeno pokuti zikamachitika chonchi umangosankha kuti ndipatabola nizanga zandendera ndilibe kolowera nazo ine ndili wogwirizana ndi anduna kuti akuzizindikira zofunika kuti zimene zisamazitirire mapito ake zichayikitsa mbiri ya dziko komanso no system iyo zaoneka ngati ndiyosathandiza ine ndiyimire pamepo bwana Panda. Foni yanu ndiyofunika kwambiri ndikuyamikeni kuti mudatiimbira madzulo ano. Minister, nkhani zambiri zimene zikubwera zikuchita point to vuto limodzi mafoni onsewa amene talandirawa akuchita point ku vuto limodzi. Vuto lake ni lakuti chinyengo. I think they are all centering on the same kuti akapita kokagula kuja sisi kutheka kugula popanda kugwiritsa wina kena kake anthu onsewa amene akudandaulawa akudandaula za vuto limeneyo. Mr. Panda, chinthu chimodzi chimene chikundidandaulitsa kwambiri m'Malawi munomo ndi chakuti nkhani ya chinyengo kuba corruption inakhala ngati inakhazikira miyoyo ya anthu. Poyamba tinkaona ngati kuti corruption kumachitika mboma mokhamokha kapena maofesi aboma, komano chinyengo kuba corruption kumachitika ngakhale m'midzi mwathu. Mafumu athu omwe akumakhala involved nkhani ya kuba, ngakhale community police akumakhala involved nkhani ya kuba. ABC eni kapena VDC kapena makomiti member amene tikwasankha m'midzi mwathu moja kuti aziyendetsa program ya AIB ali involved nkhani zimenezi. Zimenezi tikuzidziwa ndi chifukwa chake ifewo tikumakhalanso ndi nthawi yovuta yoti tithetse ntchito imeneyi. Ife patokha ngati nduna wa zaulimi sitingathe kukwanisa ndi chifukwa chake tikugwira ntchito limodzi ndi anzathu apolisi ndi ACP. Ifewo tinadza lera nambala ndipo takhala tikuifotokozera nambala imeneyi akungabwa nazatchulapo nambala yoti akhoza kumayimba. Tinadza fotokoza kuti namba 3031 ndi nambala imene tinadzapereka kuti anthu akhoza kumayimba. Takhala tikunena mubwereza ndipo malo ogulitsa feteleza pakufuna kuti nambala imeneyi iso izilembedwa koma ndi 3031. Ife tikalandira mathandizo amene wati kumapita kumalo kumene koko, koma china chimene tapeza chikuchitika Mr. Panda chimene chilinso chokhumudwitsa kwambiri ndi chakuti anthu akumatiimbira mafoni nkumatiuza kuti pano pakuchitika za chinyengo. Tikafotokozera chochitika cha chinyengocho ndi chani, akumati kufotokoza kuti ayi akumatiuza kuti tipereke ndalama. Tatifotokozerani ndani akupanga zimenezozo ndipo zikuchitika motani ndipo ali involved ndi ndani. Anthu ambiri ngakhale mrati mwafusa zathu akupolisi ndi anti-corruption bureau akuwuzani kuti anthu ambiri tikapita kumalo kuja ukafufuza ngakhale munthu amene watiimbira foni yoti tikampeza tikamuwuza kuti atifotokozera anthu ake ndi ati iwo aja kumakana kuti iyayi pamene zafika apa sindinenaso zambiri chifukwa ndikuchita mantha kuti ndikangowulula ndikuti ndikhala m'mavuto mudzi munomu chifukwa ndikuti afumu kapena anthu amene ndiwawulirewa adziwa kuti ndineyo ndikhala m'mavuto. Pachifukwa chimenecho kulibwino ndingokhala chete ndisanenenso zambiri mungobwerera. Zimene zithu zikumatipangitsa kuti ntchito yathu ikhale yovuta chifukwa chakuti anthu aja akumapezeka kuti akufotokoza mavuto koma safuna kuti tiathandize tithane nazo bwinobwino. Ndi vuto lina limene tikumana nalo, koma zimene sizikutanthauza kuti zimene afotokoza zathu akubalaka ukimbe blanta ndi mgabu ndi amene afotokoza kumalizirawa sikuti sizikuchitika, zikuchitika. Komano corruption imene iti kuzokambayi kuba kupempha ndalama kulanjizira matopapu
kumabweza anthu zimenezo zikuchitika munati muonetsetse amene amakhala patsogolo kapena amateteza anthu amene akupanga zinthu zimenezizi amakhalanso atsogoleri athu omwe aja mudzi moti muja sikwenikweni kuti abwera kuchokera kumbuyo akanakhala kuti ogulitsayo galalikiyo ndi amene akupanga zimenezizi mukanakhala kuti anthu amudzi imene momwe ndi olimba mtima atsogoleri mafumu a ADC VDC kapena chitetezo adafuti ndi olimba mtima kunena kuti izizi sizichitika panopa sibwezi nkhani zikuchitika koma ngati zikuchitika pamalopo ndi zotanthauza kuti uyuyo ogulitsayo akulimbitsidwa mtima ndi achitetezo a ADC a VDC makale mafumu akumulimbitsa mtima kuti eti pange izizi chifukwa akudyapo kenakake kumbuyoko payekha munthu mmodzi sangapange zimenezizi komanso zimenezizi anthu ambiri akupanga zimenezi ndi anthu omwewo apamudzi pamenepopo akupangisa zimenezi ndi ifeyo sikuti tisiya kutumiza fetereza kumaloko chifukwa chakuti nkhani imene ikuchitika fetereza apitabe namba limene tinakonza kuti ibwere pamalopo pamenepopo titumizabe koma tikatumiza fetereza uja ndi ntchito yanu anthu pamudzi pamenepopo ndi ntchito yanu atsogoleri kuteteza feterezayo ndi wanu siwa mfumu siwa sibohoda siwa ADC ndi wanu alimi ndi chifukwa chake ifeyo titumizabe feterezayo kumatetezani fetereza ngati mene mukhoza kutetezera nyumba yanu ngati mene mukhoza kutetezera makoto wanu kandi wairesi yanu kandi mipando yanu nyumba muja mutetezerenso fetereza ameneyo chimodzimodzi ifeyo ntchito yathu ndiyoti tikubweretsereni fetereza pafupi mugule pa mtengo wabwino kuti mupange ulimi oyenerera koma mbali inayi nanunso tithandizeni musatitsire tokha chifukwa ife sitingadziwa anthu amene apanga chengozi tipite ku nkhani ya food situation muwathandiza bwanji anthu amene alibiretu chakudya pakadali pano pali zinthu zitatu zimene zikuchitika pa nkhani ya chakudya mdziko muno chinthu choyamba chikuchitika ndi because kunena kuti immediate solution chachiwiri ndi mid term solution chachitatu ndi long term solution pa immediate solution panopa zimene tikupanga ndi nkhani ya ADMAC ikupitilira kugulitsa chimanga m'misika yake mu mwezi wa December mu mwezi wa February chaka chatha ndinafotokozako zokhuzana ndi chimanga chimene timagawa m'Malawi munomu ndipo chimanga chimene chinkagulitsa kani ku ADMAC chigawo chakumwera chigawo chakummawa ndi maboma ochepa chigawo chapakati lachisanu sabata latha ADMAC awapatsa chimanga china 10,000 metric tons choyamba akamaliza chimene chichi ndiye kuti tikatenganso chimanga china matani ena amene atithandize kuti ikhoza kugulitsa dziko lonse la Malawi panakati panopa ADMAC ili ndi chimanga pafupifupi 20,000 metric tons 20,000 metric ton imene iyi ayamba kale kugulitsa azitenga madera kumene kuti chimanga chambiri kumakagulitsa kumene kulibe chimanga koma kumene kuti chimanga kale azigulira kumweko imene iyi ndi immediate solution number 1 kuti chimanga ku ADMAC izipezeka immediate solution number 2 ndi zimene akupanga ADODMA kudzera ku OPC ADODMA ayamba kale kugawa chimanga chambiri chimene chingapite madera amene anthu analemba kuti afunika chakudya choti athandizika asakhale ndi njala mwachisomo cha Mulungu a World Bank atithandiza ndi matani pafupifupi 30,000 metric ton amene chimanga chake chiyambe kufika sabata yoyamba mwezi wa January tikatenga 30,000 metric timulesa WFP plus imene akugawa ADODMA plus imene azigulitsa ADMAC tikuyembekezeka kuti chimanga chizipezeka madera ambiri mdziko munomu chachitatu immediate solution number 3 kapena number 4 yoyamba ndi ADMAC yachiwiri ADODMA yachitatu ndi World Bank ndi WFP ya number 4 ndi program ya social cash transfer imene boma layamba kale kupanga panopa chifukwa m'Malawi munomu chimanga chambiri chili ndi mavenda amene akuchisunga nyumba mwawo kapena ma warehouse mwawo
poona zimene zizi boma layamba kupereka ndalama pa program ya social cash transfer kwa anthu amene akuyenera kuti alandire ndalama zimenezi ndipo akumapereka 150,000 kwaja pa banja kuti akhoza kukagula chimanga kumene angakwanitseko, akhoza kukagula kwa adimaki ngati alino pafupi, kapena akhoza kukagula chimanga kwa mavenda akayika pansika kuti akhoza kukhala ndi chimanga. Amene wandima immediate solution a 4 amene tikupanga kuti chakudya chinochi chakudya chikhale pa malawi munomo. Za medium term ndi zimene tikupanga kuonetsetsa kuti program ya AIB ichitike kuti anthu akhoza kukhala ndi chimanga chambiri, koma tikungodandaulanso kuti kuliso El Nino chaka chino, koma El Nino yonse tikungokonzeranso maplani ake chaka chamawa imene ikhale medium to long term plan. So pamene tikupanga program ya AIB tikupanga sokalenso program ya Mega Farm ndi Anchor Farm. Pajatu tili ndi 37 billion pacha imene yaperekedwa ku Mega Farm Support Unit komanso NIFI kuti anthu akhoza kulima chimanga commercially. Ndicho tinga chakuti kamasika mu April tikhale ndi chakudya chambiri imene ndi medium term. Pamene long term plan ndi imene tsopano tikupanga invest kwambiri kuma irrigation scheme, medium scale to large scale farmers, 100% irrigation kuti akhoza makolola katatu kawiri kapena katatu pachaka. Ndiye pali ma intervention ndatchulapo 6 amene boma likupanga kuti mukhoza kukhala chakudya mdziko lino la Malawi, koma ma intervention 4 oyambilira ndi amene tikupanga address kuti panopa chakudya chizipezeka Malawi munomo. Adimaki ikhale ndi chimanga nthawi zonse, Dodma igawe chimanga malo osiyanasiyana, WFP atithandize ndi chimanga 30,000 metric ton ndi ndalama zochokera ku World Bank. Number 4 ndi social cash transfer imene kuchitika malo osiyanasiyana kuti anthu akhoza kukhala chakudya nyumba mwawo. Sakuti Dodma adzayamba kugawa February kapena March. Dodma ayamba kale mwezi watha kugawa chimanga. Modi malipoti tili kumalandira pafupi ikanakhala kuti Dodmayo ili mkwapa mwa unduna wa zaulimi kwezi kupasani ma statistics onse bwinobwino, koma nopoti ili kunduna wina sinekati kupasani ma statistics enieni, koma ndizoti panopa akugawa anayamba kale kugawa ukhangala anayambanso kaleso kugawa mu October. Kuka chaka chino chinjala inayamba sanga, so October Dodma anayamba kugawa chimanga akugawabe madera osiyanasiyana. Ngakhale dzulo timakambirana ndi ma MP anzanga ndinaona tikukambirana kuti ukuli ku Phalombe agawa chimanga, Mwanza uku agawa chimanga, kucholo akumapita ndithu maboma onse mpaka namalize. Ine ndi Swedi Mabedi kuchokera ku Lilongwe kweli ya 12. Amabedi tiyankhuleni ku Lilongwe kweli ya 12. Bwana ine langa ndifunso. Pangati ndondomeko za AIB anthu ambiri analembedwa ngati za fertilizer ndi kuti apite ku Adimaki kokagulira fertilizer umakapezeka zoti fertilizer kuti kulibemo. Zinthu zoti zimachitika ndi chani? Chabwino akuyankhana nduna ndikuthokozeni chifukwa choti mbira titenga ndemanga ina imodzi kenako tikupatseni na nduna kuti mutimalizire. Nduna kutenga kuti makugawa chiti kati umapote kujiraziko sinsanzimina kuna vazi ya kati. Chabwino tikuthokozeni akuyankhani anduna nkhani ya chakudya kuti mwanena kuti mukugawa koma kuchita dzulukwa kuti palibe chiwoneka. Timalizire pamenepo muyankhe funso limenelo, then I'll give you 2 minutes to give us your final thought for tonight. Minister Kaware. Zikomo kwambiri koyambilira anali aku area 12. Yes. Solo sindinalive bwinobwino yayi. Amakamba za kusowa kwa fertilizer kuti sakupezeka. Chabwino. Yeah. Okay. Ndingofotokoza kuti fertilizer sakupezeka. Tisanena kuti fertilizer palibe kumene anthu sanayambe kugulako komwe. Chifukwa dziko lonse ndi fertilizer tatani. Tagawa ndinafotokoza kuti pa ileroli tili kali over 80% ya anthu amene apanga kali access fertilizer.
ndeno zikozotheka kuti sikuti aliyense wagula iyayi zimene zozo ndizoona ndanena kale ngati tili pa 81% ndekuti 19% ya anthu sanagule zimenezo ndizoona tikudziwa ndi chifukwa chake tiyesetsa kuti pena paliponse apezeke so tipitirizabe peneza pita kumalo pamene tikugulitsa komanso pachitupanga mamobile market misika yoyendayenda kuti timalizitse program ine ngati iwo sanagule asadandaule chifukwa choti program sinamalizike yayi pamene kuchira dzulo anafotokoza kuti palibe chimene chikupangira ngakhale nanena kuti chimanga chapa kuvizya malo osanasiyana zikhoza kutheka kuti mwina iwowo palibe chimene aona chikuchitika koma sizikutanthauza kuti aliyense palibe chimene akuona pala anthu ena sanalandire ena akulandira zimenezozo tiyembekezere kuti zichitika chifukwa zimachitika zikuchitika ndipo zidzachitika sikuti aliyense adzathandizika nthawi imodzi sizingatheke ngakhale mutakhala ndi logistics yapamwamba kwambiri sikuti aliyense akhoza kulandira nthawi imodzi koma ndimafuna kuti ndikupempheni kuti musikhale opanda chiyembekezo chikhale kobe kuti tikupezani kuti mukhale ndi mpata wopeza chakudya chimenechi chonde ife tikuyesetsa kwambiri kuti tikuthandizeni komano ku nkhani ya ijeni yakuchira dzulo monga pano tikamba pano nkhani ya fereleza chakambaza chakudya koma nkhani ya fereleza chira dzulo yonse pano patili pa 73% ya anthu amene athandizika chabwino pomaliza tendepeni bambo Banda mnandipempha kuti ndinene mawu omaliza mawu omaliza anga ndionena kuti nthawi imene president Chakwera ankayamba udindo otumikira dziko lino la Malawi iwo ananena kuti adzapanga china chilichonse kuti mtundu wa Malawi uthandizike mapulani amene anapanga iwowa anaonetsa nkhani ya chakudya ikhale pa namba 1 koma tonse tikudziwa kuti akumana ndi zokhoma zambiri zokhoma zimenezozo sikuti anapanga ndi iwowo yayi zadza chifukwa cha zinthu zoti iwo palibe chimene akanapanga koma mwa mphamvu zawo ndi kuthekera kwawo kumene ali nako ayika ndondomeko zoti atithandize kwambiri kuti mdziko muno nkhani ya chakudya komanso chitukuko chichitike ndi chifukwa chake koyamba akutithandiza pa nkhani ya social cash transfer kuti anthu alandire ndalama m'madera osiyanasiyana chachiwiri chimanga cha Dodma chikugawidwa chipitirizabe kugawidwa chachitatu ADMAC tikupitirizabe kugwiritsa chimanga kuti anthu akhale ndi chimanga pafupi kupatula pamenepo ena ali pa program ya affordable input program amene ziwaphonye zimene zizi akhala ku social cash transfer ena ayamba public works program imene tiyambe posachedwa apa komanso ena ali ku program ya agriculture commercialization ena ali ku mega farm alga farm zonsezi azisanja president yathu kuti miyoyo yathu ili mtsogolo choyambirira chikhale chakudya nthawi yatithera final question are you the right man for this job kapena nsabatozi zakukulirani if President Chakwera decides to reshuffle or reconstitute his cabinet akusungeni bene chifukwa chiyani? We'll finish on that note in a very short answer. Being a cabinet minister, Mr. Banda, it's a privilege that is accorded to the president. That is why it has pleased the president to appoint men and women to serve with him in a cabinet position. Ineo roho yanga is to serve the president to fulfill his agenda. It is only up to him to make that call to say I am the right man or not the right man. But that is not up to me to say whether I am the right man or not the right man for the position. Ineo, what I will do is I will use all the energy, the experience, and the passion that I have to serve God, the president, and the nation so that we can have a better and prosperous Malawi. Ndikufuna ndipeze mpata umenewu okufunirani inu ndi kubanja kwanu ndi nyumba yonse ndi unduna wonse wa za agriculture the very best for 2024 avanso tepa mapeto a programu yathu ndikuyamikeni Minister Kawale. Ineso ndikufunani zabwino zonse mu chaka cha 2024 ndipo if it pleases you Mr. Banda, allow me to be the first one to be speaking to you again in the new year. Dr. Goza Kabila, thank you very much.